Nyob zoo, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws dua, cov phooj ywg uas nyiam laij hav zoov na. Cov no mas support rau cov nyiam yos hav zoov tua nas tua noog si xwb. Ces kuj rov qab los review ob peb rab phom cua no rau peb sawv daws tau saib na. Pab rau nej cov uas xav tau phom cua es ho uas tsis pom qab nrhiav no los saib seb, nej cov uas pom no los saib seb ho nyiam hom twg no yom. Rab no ces kuj yog cov Condor kam ntev 50 yom, rau tham carbon na. Rab no mas muaj lub qhab coom lawm, kuv pab koj raws li lawv xaa na. Rau tham carbon. Lub koob BSA thiab os. Koob BSA yog khoom Amelikas 100% na. Made in USA no yom. Thwb no qhab nyaim tam xum na, tsis muaj fais nais len. Cov BSA USA no mas nws muaj cov fam khwb no, nws tsis zoo ua yam li cov khoom China. Nws khwb pem no rub txoj hlua los khwb nram no thiab no yom. BSA khoom USA khoom Amelikas no mas. Lawv xaa tus lub qhab no nws xaa ces nws kuj xaa rau lub koob USA, BSA USA no nrog rau tham carbon rab Condor ntev no na. Leej twg ho xoom cai Condor los tiv tau rau kuv, yeej tseem muaj phob xa na, Condor tseem muaj. Condor yeej tseem muaj phob xa, leej twg ho xav tau no los hu rau kuv laib na. Ho cov ua pawg lug pem no ces no yog MC, ho pem toj no yog K xoom no yom. No MC no K xoom, rab pem toj no kuj yog cov Terminator. Terminator tham carbon los yeej tseem muaj phom pab koj na. Cov no yog tham carbon tag nrho na, 0.5 na, khab nab 0.5. Leej twg xav laib hom twg los hu rau kuv laib na. Rab tim no tab tim kaum, rab tim no kuv ua hlua tib si rau na. Leej twg ho xav laib hom twg los hu rau kuv laib. Cov no yog cov kav zoo xwb na. Cov phom no kuv nruab ces kuv nruab kav zoo xwb. Hais kiag tias tag nrho cov no coj mus tua ces yeej tsis muaj ib rab tias tsis raug na, cov kav no kuv hav pab kas rau nej coj mus tua li. Kav zoo na, cov no kuv xaa, hais kiag tias kuv yeej xaa cov kav zoo los ntau xwb na. Tej kav uas zoo yam kav TK cov no mas nws muaj tej ya raug tej ya tsis raug na yom, mas nws tsis tshua maj khoom heev na, yog tias nws tsis tshua uas maj cai heev no xav. Ces cov no nws tsis yog kav TK na yom, cov no nws yog kav uas nws yog kav hlau, kav hlau 10 kiaus 12 kiaus muaj tag nrho, kav hlau tib si. Lub npe ces lawv yeej tias yog cov kav uas lawv sau rau ntawm tus kav ces lawv tias kav Indonesia no mas yom, kav Indo no mas. Yog leej twg ho xav tau no los hu rau kuv laib na. Cov phom no kuv hav pab kas no nej coj mus tua cov kav no, hav pab kas nej coj mus tua 50 mev na. Kuv kheev tua los ncaj heev na, cov no ncaj heev, kuv tej rub cov no los ntau. Seb nej ho xav laib hom twg na yom, leej twg ho xav laib hom twg los hu rau kuv tau na, khoom muaj phob xa na.